Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada çalışêr Marina Topal. İlktän kolvermenin baş temaları için. Energetika krizisin beterinä çok insan geçer gaz kotellarından elektrik kotellarına. 35 milyon ley kapital investiţiyalar 2022-ci yıla deyni. Mihail Çakir adına bibliotekasında geçirilecek remont işleri. Kuduzluk, saalık, sıfır ölü. Bölä devizlän geçiriler kuduzluklan hastalıınnan güreşmäk günü. Gagauziya Halk Topluşu Prezidiumu kabletti büün kararı geçirmemää herbir uurda deputatların syezdini canavar ayın 2-sindä, angı sebepä görä haberledi Gagauziya Halk Topluşu başı Dmitriy Konstantinov. Bizim bu syezdimiz, nicä deerlär gagauzlar, kurultayımız, şindi pazara geçmeyecek. Çünkü bizim aksakallar, bizim insan bizä uuruştular, yalvardılar bizi biraz vakıdı germää. Çünkü şindi situaţiya diil ölä uslu, nicä lääzım olsun. Biz lääzım biraz dayanmaa. Onuştan biz sesledik hepsini dä, bizdä prezidium принимать etti bölä решение, diiştirecez başka günä, sora ileri dooru söleyecez, angı gün olacek. Gagauziya Halk Topluşu Prezidiumu bildirer, ani mass-media kaynaklarında peydalandı informaţiya, ani gagauzlar diil kayıl Moldovanın politikasınnan bütündän. Deputatlar söleerlär, ani bu haber diil aslı. Bu beterä Gagauziya Halk Topluşu deputatların prezidiumu haberleer, ani Gagauziya çoktan Moldovanın ayırılmaz bir payı oldu. Gagauziya Moldovayı kendi vatanı sayêr. Bu yıl Moldova devleti karşı geldi energetika krizisinnän. Gazın paası kuracek gelän ayından yakın 30 ley. Bu sebepä görä taa çok insan geçer gaz kotellarından elektrik kotellara, hem sobalara, hem dä başka ısıtmak tedarlıklarına. Eter mi panayırda büün bu tedarlıklar hem ne paada var nicä büün onnarı satın almaa, üürendi bizim korrespondentimiz. Bu yıl paa gaza getirer onu, ani insannar başladılar taa sık satın almaa kotelları, angılarına yakacaklan vererlär kolaylık ısıtmaa odaları, konvektorları, kondiţionerleri. İnsannar, angıları ısınaceklar odunnan, söleerlär, ani kışa gireceklär pek az yakacaklan da nicä geçireceklär kışı, bilmeerlär. Odunnan neylän? Aldınız mı? Aldık biraz, biraz tezek var, biraz da gazlan, ama pek paalı. Var içerlär, ani ısınmayaceklar odunnan. Soba sayım iki içerä, ama kuhnya, banya, buraya lääzım gaz. Если şindi te bu geçti ay bizä samıy yaz vakıdı 1000 ley ödemää, kış vakıdı kaç çıkacek? 50 kub, 48 kub, 1000 с чем-то çıktı ödemää. Ne yapacez kış vakıdı? Isınacez, verirsä gaz, ama o gazı ne ödeyecez? Te bu te problema hepsindä, diil pak bir insanda. Bekleyecez gazı. Nicä gaz verecek, ölä, başka yok neylän. Kamin kullanacez, ama svet sönärsä, naşey yapacez? Tutmayacek hepsicii svet, большая напряжённость olacek. Da ısınamayacez. Elektrik ısıtıcıları bu yıl zeedelendilär paada. Çoyu insannar almayaceklar onnarı, zerä yok paraları, kimdä dä var, koymayaceklar, zerä korkunêrlar, ani şafkı da var nicä süündürsünnär, söleerlär insannar. Kamini koyacez, o verärseydilär bizä elektriçestvo. Beki bir arası koyacez onu da. Kaminim dä yok, onu lääzım almaa da koymaa. Orada kamin şindi ölä ucuz diil, ani alasın da koyasın. Kaminim yok, bilmeerim. Sora bakacez, ne olacek. Чуть-чуть имею с прошлого года, и на что хватит, не знаю пока. Satıcılar söleerlär, ani insan taa aktiv başladı ısıtmak tedarlıklarını satın almaa. Diil bu güz, ama taa ilkyazdan. Onnarın laflarına görä, bakmadan ani paalar büük, insan alêr ki arttırmaa kışın harçları gaza. Bakıncasına gazın paasına taa ucuz çıkêr. Вырос спрос, потому что люди вынуждены переходить на альтернативу газа, а это, конечно, свет. Hepsi geçer alternativa gaza, bu şafk. Taa çok alêrlar konvektorları, diil ya da radiatorları. Zerä praktika gösterdi, ani konvektor taa hızlı ısıdêr. Kondiţionerleri dä satın alêrlar. Maasuz te o kondiţionerleri, angıları diil sade suuk yapêrlar odaları, ama ısıdêrlar da. Onnar ısıdêrlar, açan hava dışarda 15 gradus sıfırdan aşaada. Paalar elektrik ısıtıcılarına başlêêrlar 2,5 bindän, kotellara da 12 bin leydän 100 binädän. Твёрдотопливный kotellara büüdü 500 proţenta. Kondiţionerlara büüdü bir 300 proţenta. То есть спрос kalktı. Paa pek zeedelenmedi, 10 proţent. Например, bizdä var, мы идём навстречу людям, vereriz, insan öder yarım parayı, biz vereriz отсрочка 3 ay insana, proţentsiz. Bir dä kopeyka insan ödämeer taa zeedä, bir dä kopeyka. Te ödediynän yarım parayı, var nicä almaa 3 ayına. Nu, o da 3 ay, ani yaklaşêr, onnar da kış ayları olaceklar da, insana zor olacek. Canavar ayın 1-indän gazın paası kuracek yakın 30 ley kubu. Devlet kabletti bir sıra kompensaţiya ölçülerini insannara deyni kış vakıdında. Zinaida Kanţa, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. 35 milion ley kapital investiţiyalar 2022-ci yıla deyni. Onnarın arasından 17,5 milion ley dolay proektlerä deyni hem hep o kadar erli proektlerä aslıya çıkarmaa deyni. Şindiki zaman Bakannık komitetinä beş küüdän danışma geldi, ki olsun kolaylık paraları doorutmaa başka proektlerä. Baş investiţiyalar kanonuna görä, avtonomiyanın herbir küüyü hem kasabası kableder para erli uurda çekettirmää hem aslıya çıkarmaa türlü proektleri. Beş küü, Rus Kiselä, Kongaz, Kiriyet, Başküü, Coltay, yolladılar Bakannık komitetinä danışmayı, ki erli uurda kapital investiţiyaları başka proektlerä harcamaa. Русское Киселе с проектом ремонт дороги по улице 8 Марта. Это село Конгаз. Rus Kiselänın proektleri: Martın 8 sokaanın düzülmesi, Kongaz küüyü isteer kultura evindä düzmäk işlerini yapmaa, dışansını Poyraz tarafından yapacek, hem bir parça er aul içindä düzülecek. Kiriyettä Partizanskaya sokaanı yapaceklar. Партизанская в селе Кирит-Лунга, то Гагаузия. Gagauziya infrastruktura hem düzmäk bakanı İvan Kalioglo nışannadı, ani Başküü hem Coltay küülerindä deputatlar diil kayıl te o proektlärlän, angılarına isteerlär harcamaa erli uurda baş investiţiyaları. Kanona görä, deputatların imzası da lääzım. Село Кирсово, у него разбивка на несколько проектов. Это приобретение камер видеонаблюдения, это установка детских площадок. Başküü verdi birkaç proekt: satın almaa videokameraları, kultura evinä ses verän mikşeri, küüyün Poyraz tarafında köprüyü düzmää isteerlär hem Çayka lagerindä mutfaan örtüsünü. Coltayda proekt baalı büvetlän. Село Джолтай с проектом строительства бювета с бурением глубинной скважины в селе Джолтай. Erli uurda kapital investiţiyaların bütündän sayısı, esaba alarak hepsi 24 küüyü hem kasabayı, 14 milion ley. Bakannık komiteti kendi kararını yolladı Gagauziya Halk Topluşuna, ki onnar da baksınnar hem kabletsinnär. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Kişinövun Bogdan Petriçeyko HDU bibliotekasının filialında plana koyuldu remont yapmaa. Alöna Terzi ilerleder temayı. Kişinövun Bogdan Petriçeyko HDU adına bibliotekasının birkaç filialı var. Onnarın birisi Mihail Çakirin adına Gagauz literaturası bibliotekası, angısı 30 yıl geeri kendi kapularını ilk okuyuculara deyni açtı. Bu yılların süresindä bu er oldu gagauz kulturası merkezi gibi. 90-cı yıllardan toplanaydılar gagauzlar, ani yaşêêrlar Kişinövda. Burada pek çok, pek çok ölä topluş oldu, ani var nicä yazmaa kiyat, istoriya var nicä yazmaa. Burada bu bizim klasiklär toplanaydılar, ani çok kuvet koydular, ani olsun bizim gagauz avtonomiyamız orada, Komratta. Biblioteka bulunêr Kişinövun çok katlı evlerin maazasının katında. Bitki 20 yılda burada düzüntücülük işleri olmadılar. Bibliotekanın büünkü halı pek dalgalandırêr orada çalışan uzmannarı. Само здание было сдано в эксплуатацию. Bu bina 1968-ci yılda kullanmaya verildi. 50 yıldan zeedä şansora geçti. Binanın infrastrukturası kötü halda bulunêr. Kanalizaţiya hem elektrik sistemi pek kötü halda. Elektrik sistemi o kadar viran, ani dayanamêêr şansora. Onuştan düzüntücülük işleri bizä soluk gibi lääzımnı. Bibliotekada düzüntücülük işlerinin gerçeklenmesi proekt hem sayı dokumentleri TİKA agentstvosundan işledildilär. Proekt kabledildi hem kısa zamanda gerçeklenmeyä başlayacek. Gittik, gördük. Baktık ki aslında hani böyle büyük bir insan, hani Gagauzya'nın aydınlatıcısı olmuş Mihail Çakır gibi bir isme daha güzel bir yer yapabiliriz ve yapmalıyız. Onun için o kütüphaneyi biraz daha modernleştirmek, iyi bir hale getirmek, biraz daha ismine yakışır ve de Gagauzların gidip ziyaret edebileceği Kişinev'de bir cazibe merkezi haline getirmek istedik. TİKA kurumun koordinatoru nışannadı, ani düzüntücülük işlerindän kaarä binada zamandaş tehnika hem mobila da koyulacek. Bir TİKA tabelası koyduğumuz, hani gururla koymak isteriz. Yani sadece hani yerini, kapısını, camını düzeltmek değil, tamamen yeni modern bir kütüphane haline getirmek. Yani bizim amacımız o. Mihail Çakir adına gagauz literaturası bibliotekasının kapularını her yıl 5000 yaşayandan zeedä açêrlar. Onun fondları da daima-daima eni kiyatlarlan genişlener da büünkü gündä 30 000 ekzemplâradan etişer. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Ceviz ayın 28-indä bütün dünnedä bakılêr kuduzluk hastalıınnan güreşmäk günü. Kuduzluk, saalık, sıfır ölü. Bölä devizin adı bu yıl. Taa derindän Polina Barbova. Kuduzluk sayılêr infekţiya hastalıı, angısı bozêr nerva sistemasını da olay biter ölümnän. Onu kızıştırêr rabdan virusu, haberledi Komrat saalıı korumak cümnä merkezin epidemiolog doktoru Elena Dülger. Источником инфекции является дикое животное, заражённое бешенством. В основном это дикие животные семейства собачьих, это волки, лисицы, шакалы. İnfekţiyanın sızıntısı sayılêr yaban hayvannarı, angıları ulaşık kuduzluk hastalıınnan, bölä yaban hayvannarı nicä yabanılar, tilkilär, şakallar. Kimi devletlerdä uçan sıçannar da. Ev hayvannarı bulunup insannarın arasında tırmalêêrlar, dalêrlar, taa siirek tükürüklän ulaştırêrlar insannarı da. Посредством укуса, царапины, реже при контакте со слюной вызывают заражение бешенством у человека. Kuduzluk hastalıın orta inkubaţiya zamanı kurêr 3 aftadan 6 aftayadan. Bu baalı hayvannarın dalamasından. При заболевании бешенством у человека начинается с появлением неврологических болей по ходу нервов в месте укуса. Затем может появиться тошнота, рвота. Kuduzluk hastalıından insanda çekeder belli etmää nerva acıları, nedän sora var nasıl insan kussun ya da kuşa kalksın. Hastanın kaybeler uykusu, aalaşêr yufkalıına, sert olêr da çekeder insandan kaçmaa bir tarafa. İki ya da üç gündän güüdenin temperaturasının kalkınmasından sora alêr büük korku. У больного, который характеризуется сильным беспокойством, чувством страха и неминуемой смертью. Ölüm geler erli vakıdında aş koyulmadısaydı. Var yavaş hem dä sert kuduz hastalıın formaları, nışannadı imäk malların korumasında Millet agentstvosunun uzmanı Andrey Kurka. Если кошки, собаки не вакцинированы против бешенства, то обязательно они в течение 14 дней могут заражаться. Taa zeedä hayvannarı ulaştırêr tilkilär, angıları raat-raat gezerlär türlü yaşamak erlerindä, nicä küülerdä, ölä dä kasabalarda. Onnar bulunêrlar barabar kedilärlän, köpeklärlän. Eer onnar diil saydılar aşlı kuduzluk hastalıından, ozaman 14 günün içindä var nasıl ulaşsınnar. Hayvannar var nasıl yaklaşsınnar insana, yalasınnar onnarın ellerini, suratlarını. Hiçbir zaman diil lääzım yaklaştırmaa onnarı. İnsandan insana kuduzluk hastalıı geçmeer. Polina Barbova, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Gagauziyada Sibir yazva hastalıınnan güreşmää deyni kampaniya giriştirilener. Haberleer ANSA kurumun uzmanı Andrey Kurka. Что сейчас у нас в Гагаузии проводится кампания вакцинация овец и коз и лошадей против сибирской. Hava durumu ilerleder kolvermeyi. Gagauziyada bekleniler diişilän hava, soluun nemnii kuracek 72%. Atmosfer tansiyonu 751 milimetra şifa direenä görä. Lüzgär gündüzsü tarafından esecek 2-4 metra sekundta. Soluun temperaturası: Komratta gecä kuracek 12 gradus sıcak, gündüz ısınacek hava 27 gradusadan. Çadır kasabasında gecä soluun temperaturası 13 gradus sıfırdan yukarı, gündüz 28 gradus sıcak. Valkaneştä gecä 12 gradus sıcak, gündüz soluk ısınacek 27 gradusadan. Bölä dä hepsi haberlär büünkü günä. Kalın saalıcaklan.